Miki, sa smješkom. Što bi se dogodilo kad bih stavio ljutu papriku u bananu? Pogleda oko sebe i vidi Bimba slonića kako se bezbrižno ljulja s urlom. Miki, hej Bimbo, hoćeš li bananu? Smije se lukavo. Bimbo, naravno, baš sam gladan. Bimbo uzima bananu i zagrize na sekundu ništa, a onda oči mu se šire, lice mu postaje crveno, počinje trčati u krug. Bimbo, vatre, gori mi jezik. Pepa papiga gleda s grane i cereka se. Pepa, rekla bih ti da popiješ vode, ali rijeka je tamo. Pokazuje u daljinu. Bimbo trči prema rijeci, ali se spotakne u vlastitu surlu i buć, upada u vodu. Miki majmun se smije, ali onda osjeti pepersonicni vjetar. Bimbo kihne tako jako da ga otpuhne ravno u grmlje. Miki, ups, možda sam malo pretjerao. Iz grmlja mu viri samo rep. Pepa se smije, a Bimbo izlazi iz vode i trese surlu. Bimbo, Miki, sljedeći put ti jedeš moju posebnu bananu. Svi se smiju dok Miki zamišljeno gleda i počinje trčati. Kraj!